Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Sisimiut timersortarfiani malinnaaffigivagut illup iluani arsaannermi futsalimi nunatsinni pissartanngorniunnermi semifinalemi siullermi unammisut B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Young Guns Futsal aamma Nuumminngaanneersut. Muminnermi B-67 pingasoraarpoq, Young Guns Futsal ataaseraartoq. B-67 isertitai Angutivik Gundel Koldingip, Søren Kreutzmannip, Niklas Kleistillu isertitarivaat. Young Guns Futsalikkut isertitaat Aputsiaq Andersenimit isertinneqarluni. Takanna piareersimapput. Sofus Poulsen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Dommerit sikkernissaat utaqqisaaginnarpoq. Arsaartinneqarsaartariaqarput. Arsamik tunioraannerminni Young Guns Futsal målimiittortik siuaqataatillugu tunioraanniarunik. Nuka Pia Broberg. Mathias Mikaelsen. Angutinnguaq Abelsen. Mål nalaarluaraluarpai. Suu. Nuka Pia Broberg periarfissarsioraluarpoq. Muminnissaq sioqqullugu B-67 arsarnerani takuarput arsamik tigummisuusoq. Inuup ataasiinnaanngitsup B-67 arsartuineersoq tikipallertaraat. Takanna Mathias Mikaelsen. Kingumut Nuka Pia Brobergimut. Qanormitaava naammasseriarniassuaat. Aamma taamatut tunioraannermi Young Guns Futsalip mianersuutassarissavaa suli periarfissanngunngitsoq. Suu. Isertitseriarnaveersaarnissaq. Utaqqikalannaveersaassagamik. Nuka Pia Broberg. Angutinnguaq Abelsen, isertitseriaraluarpoq, iluatsinnaguli. B-67 arsartut aamma misilittagartugami taamatut arsarfigitinneq. Suu. Misigisaqarnikuuqaat. Kisianni muminnermi soorlu eqqartorsimagaat Young Gunsermiut saassussineruniarnissartik. Immaqa tassami isertitsiniarnissaq siunertaralugu. Muminnissaq sioqqullugu illersornermiingaatsiarnikuugami soorunami. Suu. Isertitsiniartariaqaramik. Niklas Kleist. Målip tungaanut arsaq aallartinngajaavippaa. Teqeqquaniit Niklas Kleist takanna piareerpoq. Mika Thyssen. Ippassarluinnarmini aamma ikusimmigut annernikuuvoq taamaattumik sukaruserlugu ikusini iluaqusersimavaa ippassaq aamma taamaasioreernikuulluni. Aiko Nielsen. Målmandertik Angutinnguaq Abelsen siuarteqqippat. Angutinnguup uteriartornissaminut aqqutissaa takivoq. Kisianni aamma paasinarpoq uani tunuani inissisimasut arsalerillaqqissuugamik. Mika J. Thyssenip arsaq anisiinnarallarpaa. Ulorianartumik pisoqannginnerani. Suu. Kakkaak isimmillualaavikkaluarpaa Niklas Kleistip. Angutinnguaq assut arsarluarpoq. Arsaqataasut maluginiarpagut Young Gunsimik mumereerlutik majuaramik ataasiakkaannguit tusiattut. Aap. Taamaakkaluartoq aamma arsaqataapput. Piareeqqipput Aputsiaq Andersen. Aiko Nielsen. Mika Thyssen. Aputsiaq Andersen. Kisianni isertitseriarnissamut periarfissarsingajaavipput. Aputsiaq Andersen. Tassa sekundit ingerlarujoornissaat B-67-imut ajoqutaanavianngilaq. Suu. Young Guns Futsaliuna isertitseriarniartariaqartoq. Piffissaq ingerlavallaartinnagu. Sinaaniit Aputsiaq Andersen piareerpoq. Namminneq måliminnut. Isertitsinnguatsiarput. Aajuna takunngilarput kiisimminnera. Nalunaarneqaqqaalaarallassaaq aamma kina isertitsisuunersoq. Kisianni tassa B-67 sisamaraarpoq. Uggornartoorpaat arsaq tigummingaatsialeruttorlugu Young Guns Futsaliminngaanneersut. Inissikkiartuaaleruttorlugu. Aputsiaq Andersen. Soorunami isertitsiniartariaqarami maanna målimi pingasunik kinguaqqallutik taamatut tunioraannertik nangippaat. Malunnarpoq qanoq ilinerat aallaavigalugu tunioraattut ajutuullatsiaraangata ingerlaannavik imminut nalunaarfigisarput B-67-ermiut qaqugu sukkanerpaamik tikississanerlutik. René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Pingasuuppat qanormi anigussavata. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimat siulliit ingerlareersut mumereernermi målinik pingasunik siuaqqallutik B-67-ermiut nukinngutissaqanngillat. Finale immikkuullarittuaannarmammi uani unamminermi ajugaasuussagunik B-67-ermiut aamma pisariaqanngitsumik nukinnik atuivallaarnaveersaarnissaq. Suu. Iligiittuam taanna soqutigisaanniissinnaalluarpoq. Jens Jeremiassen. Nuka Pia Broberg. Kisianni aamma qimattakkaani pingasunik arsartueqigami. Suu. Qanorsuaq taarseraagissinnaagaluarpoq tassa. Qasorpiassanatik. Teqeqquaniit arsamik aallartitsipput. Sinaaniit. Tamatumuuna Angutinnguaq Abelsen målimisaanni inissisimaleqqiinnarallarpoq. Nuka Pia Broberg. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Christian Rosing. Imminnut sakattaappallaarnaveersaassasut arsamik tigummitinnatik dommerip oqarfigerpallappai. Angutivik Kundel Kolding piukkuuttaleruttortoq Kent Jeremiassenip arsaq anisippaa. Ummiukkaalu. Suu. Christian Rosing. Periarfissarsiorpoq. Nikersuulluaqaaq. Aap. Suuffua qanoruna. Sofus Poulsen. Arsap aallarteriarnissaanut kinguarsaaniarluni. Toqqaannaq tisimitsivigigaluarpaa kinguneqartinniarsaralugu kisianni tamakku tassa eqqaasagut aallartitsigatta dommerit tamakkua eqqumaffigivaat. Takanna aamma Hans Miki Geisler Kent Jeremiassen oqaluuppaa tassami arsamik aallartitsiniarnerat kinguarsarniarlugu aallartitsisussap saarpiannguanik uikkiartupallakkami. Suu. Nuka Pia Broberg. Imatsinnaguli. Christian Rosing. B-67-ermiut ulapputeqanngillat. Sekundit ingerlarujoorput målinik pingasunik siuaqqallutik. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Minutsit 12-iinnaapput uuma semifinalip siulliup naammassinissaanut. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Aallartissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 aamma semifinalertut. Young Guns målmandertik siuartippat. Siornani takusartakkagut målmandi siuaraangata arsaq tiguniariutaa måleriarniapallattarneq uani massakkut eqqissivillutik siumut tunioraallugu iluatsingajappat. Periarfissarsilluarpoq. Aamma inissaqarluarluni Ari Hermann. Taamaasilluni B-67 tallimaraarpoq. Young Guns Futsal maannamut ataaseraartoq. Annaasassaqannginnamimmi pinngitsooratik misiliaannaavittariaqaramik målimiittortik. Aamma siuaqataatinniarpaat Young Guns Futsaliminngaanneersut. Illersorlutimmi målertinnaveersaarniarunik iluaqutaanavianngilaq nammineq målersinnaanngikkuni. Angutinnguaq Abelsen. Takanna piareerpoq Kent Jeremiassenimut tunniullugu. Heiko Nielsen. Carsten Møller Andersen. Søren Kreutzmann. Målip sannguanni periarfissarsileraluarput. Søren Kreutzmann. Aana målip saanniit periarfissarseqqipput. Tamatumuuna iluatsinnagu. Team timeout. Atuutisarnaaqqaalaariartigu qanoq Young Guns Futsal uani oqaloqatigiinniarnersut. Ai, overtiden presserippat, ajunngilaq tiimeqqaalaarluta. Ila. Siaarlugu ajunngilaq, målimiittunik siaaraluarina ajunngilaq. Ai, ila. Ulapporluussanngilaq, eqqissilluta arsaq paarisinnaavarput. Ulapeqataasuulerlutalu katattooqattaartaratsigu. Kisianni soorlu aatsaaliga tingeqattaaratsigit. Oqarpunga. Qeqqaniit imaasinaaniit ataaseq pulappat. Naalarneqqaalaassaaq ataaniittoq ingerlaannaq qummukarnani. Ila imaassinnaavoq kianinngaanniit hjørnep tungaanut ammoorneqartoq. Taava piareersimasariaqarpugut qeqqaniittoq pajaarterlugu. Ajussappat utertinneqarumaarpoq taava aatsaat qummukarimaarpugut. Ila. Qassiqatsiminut. Itaqilaarpa, itaqilaarpa, hej. Suu tassani aamma utaqqikatannaveersaarnissaq eqqarsaatigalugu arsaq pisertinniarnerani periusissaminnik uani Young Guns Futsaliminngaanneersut eqqartuinerupput. Kingulliit takusagut tassa Angutinnguaq tunigaangamikku allatut ajornartumik måleriarnermik imaluunniit tuniseriarnermik, ajutoornermillu kingunilimmik inerneqartarami. Massakkut utaqqisinnaanerulaarnissartik kissaatigivaat. Aputsiaq Andersen. Aiko Nielsenimut. Målimik sannguanniit annaanuersaaqqissaartariaqarpaat. Tallini ippiigamiuk aja pissutiginersaaqqissaarpaa Mikael Thyessenip. Sinaaniit Mikael Thyssen, Aputsiaq Andersenimut. Målmandi siuarpoq. Minutsit qulit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Paarsillaqqikkamik assut. Aputsiaq Andersen. Ukioq manna Young Guns Futsalimi arsaqataasoq siorna T-41-mi arsaqataasoq. Aamma Young Guns Futsalimi nukittoqusiilluarpoq. Suu. Ari Hermannikkut aamma taama sukkaroortigisut assut mianersorput. Suu. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissapput. Ulapinngivipput. Nalunngikkaluarpaat målimiittuusoq siuaqataaqqasoq. Suu. Kisianni aamma ulapinnginnikkut arsaq pisariaqanngitsumik taamaasilluni annaanersaarneqarsinnaagami. Patrick Uteri Frederiksen. Søren Kreutzmannimut. Ari Hermann. Marluk arsamik paarsisuusumut illuallammata B-67 isertitseriartitsinissamut inissarsigaluarpoq. Rassi Kila Abelsen. Niklas Kleistimut. Milo Kleist. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Sinaaniit B-67. Qanittuararsuullutik imminut tuniorapput. Timimik akunnguserialaarunik immaqa iluatsissagaluarpat. Rassi Kila Abelsen. Milo Kleistimut. Målitaanniit Angutinnguaq Abelsen piareerpoq. Angutinnguup målimiinnerulluni inissisimalernerani B-67 maannakkut sassarternerujussuanngorpoq, illersornermiingaatsiarsinnarluni. Arsarfinni nikorfaffia taamaasilluni allannguuteqarpoq. Sinaaniit arsamik aallartitsipput. Kent Jeremiassen. Målimiittuat aamma siuaqataavoq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Ukiut kingulliit futsalimi nunatsinni pissartaasut B-67 finalimut qanilliartorujoortuarsinnarput. Kisianni suli minutsini arfineq-marlunni angumersoqarsinnaavoq, kisianni nukinginnarseqqavoq Young Guns Futsalip isertitseqqeriarnissaa. Aamma B-67 taama illersorluartigitillugu. Kakkaak arsamik paarsillaqqittarput. Kingusinaarfigineqarami Niklas Kleist. Sofus Poulsenimit. Sakkortuumik isimmillugu iserteriarsinnaavaa Angutivik Gundel Kolinip. Aamma Kakkua tunniussinnaasai arlaqarput Nicky Petersen, René Eriksen Petersen aammalu Bastian Rosing. Oqaatigitsiarallarput Nicky Petersen Angutivik Gundel Kolinilu. Isumaqatigiipput qanoq ilinniarnerput. Suna utaqqinerpaat. Allattukkat ukua dommerit nakkutilliisut misissoqqaalaaraat. Målit sannerutaat eqquinnarlugu Angutivik Kundal Kolding arsamik isimmissillualaavikkaluarpoq. Målit saanniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Christian Rosing. Angutivik aamma timimiunut nukittugami. Arsaq paarsinermi arsaarsiniaanermi tamanna iluaqutigilluartarpaa. Bastian Rosingip arsaq inissilluaqaa. Aajuna. 6 minut, 6-1. 6 minut amigaataapput nalulaarlugit. Aiko Nielsen. Mika J. Thyessenimut. B-67-ermiut suli imminnut illersorluartuarsinnarput. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Målmandi asiorpianukartarami aqqugasinnerpaaq atorlugu. Tassa. Utaqqisinnaannginnerup kingunera. Aap. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Målimiittuusoq siuaqqalluni inissisimagaluartoq arsaq tigugaangamikku iserteriarnissaa ulapputigivallaarneq ajorpaa B-67-ermiut. Arsaq pisariaqanngitsumik annaanaveersaarluaannarlugu. Suu. Tassa holdinut allanut assigiinngissutaata ilaat pisariaqanngitsumik annaanissaat sapinngisamik ikinnerpaajussapput. Aputsiaq Andersen. Arsamik ingerlassiniarnermini iluatsitsinngitsoq. Carsten Møller Andersen. Patrick Frederiksen. Søren Kreutzmannimut. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Tulliuttoq aamma isiginnaarnissaat qilanaarnarpoq. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq unammissammata. Ari Hermann. Piareerpoq. Søren Kreutzmann. Patrick Frederiksen. Qanormita iliorniassava. Søren Kreutzmann. Målit saanniit arsaq aallartittariaqarmat angutinnguaq siuarnikkallartariaqarpoq. Qimakkaluarpa. Suu. Minutsit sisamaajunnaarput. Patrick Frederiksen. Isertitseriaraluarpoq. Piffissaq taama sivikitsigisoq amigaataalersoq. Angummateqqinnissaq ajornakusoortorujussuusoq. Suu. Young Guns Futsalip soorluuna. Misigisutut inissiffigigaa. Ajornanngippat ajorsarneq annertunerutinnaveersaaginnarlugu. Kisianni tunniutiinnaratik taama akersuunnertik ingerlanniaraat ajunngippoq assut. Aamma ujamminik angerlaassisinnaaniassagunik uani unamminermi ajugaassanngikkunik. Suut iluatsittumik sakkugisinnaallugit aamma misilaarsinnaavaat uuma unamminerup qanoq kisitsisitigut naammassiumaarnissaa eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugu. Aiko Nielsen. Minutsit pingasut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. B-67-ermiut oqaluuteqqissaartarput ungataani aqutsisutik iluaqutsiullugit. Qanoq Young Guns Futsal tunioraattut qanillitigissanerlugit. Victor Filbert, Niklas Kleist. Aiko Nielsen, periarfissarsiorpoq. Iserteriarnissaanut aamma inissarsillualaavikkaluarpoq iluatsinnaguli. Nutsernianngilagut taakkua. Suu. Torrallaavillugu målmandi kiserngorukkaluarpaa. Looqi Svane. Victor Filbert. Niaqquminik isertitsivoq. Inissilluaqalugu. 7-1. Iligiittut arsarneranni una takussutissaavoq ukua isertitat arfineq-marluusut inunnut arfineq-marlunut agguataarsimammata. Suu. Ersarik niaqumminnera. Taamalu aamma tallineeppigitigigaa naallerpaat. Takanna arsaq inississinnarlugu. Mathias Mikaelsen sakkortuumik isimmitsisinnaavoq. Aamma måli toqqarluaraluarpai, Looqi Svane piareersimalluarpoq. Minutsit marluinnarneranni Young Guns Futsal periarfissarsiorpoq. Taakku målip saavani paarineqanngikkaluarpoq. Niklas Kleist. Victor Filbertimut. Uanilu aamma Angutinnguaq Abelsen piareersimalluarpoq. Iligiittut una suliassartik naammassilluaqimmassuk immikkuullarissumik taasaqaruminaappoq uani B-67-ermiussappat arsarluarnerpaat. Suu. Toqqagaasoq. Assut iligiittut suleqatigiilluarput. Taamaappoq. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput, René Eriksen Petersen takanna piareerpoq. Bastian Rosing. Angutivik Kundel Kolding. Iserteriakkani iluatsinngilaa, minutsit sinnilaaginnarlugu amigaataavoq. Takussavarput unammisut tulliuttut pissanganarnerujumaarnersut, Nagdlunguaq aamma IT-79. Una unammineq aallartimmalli arsarneq B-67 aqulluaqigamiuk. Angutivik Kundel Kolding periarfissarsiorpoq. Sekundit 40. Arsaaffiup isua taama qanitsigalugu arsaq isimmikkaangami ilaatigut perianngitsoortitsillugu alaavissortarpoq. Angutivik Kundel Kolding. Saamiata tungaanut teqeqquata eqqannguanik ataasiarani unammersuarnerit uku ingerlaneranni isertittarpaa. Ammaneqanngivissumik, ammaneqanngingajavissumik isertitsisarpoq suu. Sekundit 38. Semifinale siulleq naammassinissaanut. Piffissaq kingulleq aajuku sukataarniarpoq. Sukkanermik arsaq qimappa. B-67 tassassi finalimut anguppoq. Sekund 25 iluanni tamanna allanngortinneqarsinnaanngilaq, aqagu bronzennanniunnermi Young Guns Futsal unammissapput. Unamminerup tulliani ajorsartuusut unammissallugit. Atia qulingiluaattut inissippoq. Norm syvanngorniunnermi Aqissiaq aamma nattoralik unammiumaarput norm feminngorniunnermi. SAK aamma T-41 unammissallutik. Dommeri siggaliivippoq. Tassa unammineq naammassivoq. B-67 Nuumminngaanneersoq finalimut anguppoq. Ukioq manna finalimut anguteqqinnertik soorunami takanna nuannaarutigivaat. Imminnut qujaffigereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Iligiittut arsarluaqaat. Kina immikkut isiginiarsimavaat. Suu. Taasisartut. Angutivik Kundel Kolding isersimagaangami assut iligiinnut sunniuteqartarpoq. Suu. Imminnut qujaffigereeriarpata kina arsarluarnerpaatut toqqagaanersoq nalunaarutigineqassaaq. Sassarlutik aallartereerput semifinalertussat tullii IT-79 aamma Nagdlunguaq. Ari Hermann aamma tusarnermisut arsarluaqaaraasiit uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Semifinale siulleq taamaasilluta malinnaaffigereeratsigu Tulliuttut piariiteriarpata arfineq-pingasunut ullaakkut qulit missaanni Sisimiut timersortarfianni piareeqqissaagut. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq semifinalerlutik unammisussat taakku malinnaaffiumaaratsigit maanna nipangerallalaariarluta.